Akibat dampak cuaca ekstrim akhir-akhir ini, jumlah kunjungan pasien di Puskesmas Bendosari, Kabupaten Sukoharjo meningkat cukup banyak. Keluhan penyakit didominasi infeksi radang saluran pernafasan atas serta demam batuk pilek. Jumlah pasien di Puskesmas Bendosari mengalami peningkatan kunjungan yang drastis sejak awal bulan Ramadan lalu. Jika biasanya hanya melayani 80 hingga 120 pasien, kini Puskesmas bisa melayani 150 hingga 200 pasien tiap harinya. Rata-rata pasien mengeluhkan sakit demam batuk dan pilek, tenggorokan sakit akibat infeksi radang saluran pernafasan atas atau ISPA. Penyakit menyerang masyarakat usia produktif di kisaran usia 16 tahun hingga usia 40 tahun. Untuk mengantisipasi lonjakan pasien yang lebih tinggi, dari pihak puskesmas dan tim medis melaksanakan tindakan promotif dan preventif kepada masyarakat. Kunjungan pasien di sini dibanding hari biasanya itu seperti apa, mengalami peningkatan berapa persen, kemudian penyakit paling banyak beberapa hari terakhir itu catatannya apa? Terima kasih. Semenjak COVID sudah mereda dan kemudian dari pandemi menjadi endemi, rata-rata sehari sekarang 150 sampai 200 pasien. Didominasi ISPA ya, infeksi saluran pernapasan akut, kemudian beberapa penyakit degeneratif, hipertensi misalnya gitu. Itu penyakit sekarang. Terus paling banyak usia berapa dok? Usia paling banyak usia produktif, di usia remaja sampai di usia 15 sampai 60 tahun. Terus terkait dengan kasus penyakit yang paling banyak ini, seperti apa yang dilakukan untuk langkah-langkah preventif dari Puskesmas? Ya, yang kami lakukan ya sama screening, kemudian pemeriksaan. Upaya yang kita lakukan sekarang adalah penekanannya adalah untuk upaya promotif dan preventif. Nantinya adalah di Sukoharjo sedang berproses untuk integrasi layanan primer dan layanan didekatkan kepada masyarakat yang di desa, di posyandu begitu. Dan nantinya adalah harapannya adalah yang ke puskesmas itu adalah tinggal sedikit ataupun sudah tersaring di daerah begitu. Selain penyakit batuk dan pilek serta ISPA, banyak pasien yang juga menderita penyakit degeneratif, yakni istilah umum dari beberapa penyakit kronis yang muncul akibat penurunan fungsi organ atau jaringan, diantaranya Parkinson, kanker, diabetes, dan hipertensi. Dari Sukoharjo, Andi Kusuma, iNews melaporkan.